väikesed kurgid, te olete jõudsalt kasvanud, arvestades seda päeva, kui teid siin ümber istutati, kui lapsed teiega tööd tegid. Teid olete päris tublisti sirgunud. Teil on siin toeks pulgakesed, väga aega kohe lehti hulgaliselt juurde moodustunud. Aga teate, lastel on suur mure, nemad arvavad, et te olete väiksed ja kiduurad ja põdurad ja ei taha kuidagi moodi kasvada. Lastele lohutuseks, et see taim ongi natukene kiduram, natukene väiksem ja aeglasema kasvuga. Et tegelikult saab sellest Mehhiko pisikurgist päris ilus suur sõberkurk. Tal on palju lehti ja väga palju väikseid õisi, mis ei paista siit lehtede varjust väljagi. Et ainult kannatlikkust ja kannatlikkust on tarvis, et Mehhiko pisikurki kasvatada. Peale kauba Mehhiko pisikurk armastab väga, väga sooja. Võrreldes teise kurgiga, kellel on suured lehed ja palju vähem lehti, on Mehhiko pisikurk usin lehtede kasvataja ja seda saate te iga üks koolis ka koged. Igasuguseid probleeme tuleb ette, tulevad putukad kallale, tuleb vaadata lehtede alla. Ega siin ei ole mõnda kahjurit või kahjustajat, kes seda taime sööksid. Päike teeb liiga, põletab lehed ära, lehtedele tekivad heledad valged laigukesed. Jälgida seda, et päikene aknast, eriti kevadine päikene aknast, neile liiga ei teeks. Kindlasti tuleb vaadata seda, et mullapind ära ei kuivaks, vaid oleks parajalt niiske, aga ei tohi ka liiga märjaks kasta. Liiga märg muld on õhuvaene ja siis ei saa ka juured areneda ja siis jääb ka taim põduraks ja ei võta mullast toitaineid vastu. Et ikka täpselt igat asja paras jagu. Nüüd need pisikesed kurgid tahavad siin selles potis veel natukene kasvada. Kui nad on nii pikkukesed, kui jõuavad siia tikku ülesse välja, siis võtame nende jaoks ka suuremad potid, nii nagu siin juba sellel suurel taimel on näha. Samasugused potid, nagu me kasutasime nendel suurtel kurkidel, need jäävad Mehhiko pisikurgi jaoks natukene liiga suureks. Aga siin sellest potist, mis mahutab siin paar kolm liitrit, on Mehhiko pisikurgi jaoks piisav. Pärast hiljem võite te selle Mehhiko pisikurgi õue tõsta ja panna ta suuremasse konteinerisse. Ka siin oleme kasutanud toestamiseks bambuspulkasid ja sidunud need nii-öelda püramiidi ujuliselt kokku. Ja tundub, et taimele see sobib, et kasvab väga ilusasti, on võrsed köitraagudega ja ka juba siin on näha väiksed viljaalmed, et ei maksa oodata kiiret tulemust. Pisikesed kurgid kasvavad veel palju aeglasemalt kui need suuremad kurgid, ka siin on juba viljaalmed kenasti näha. Et kannatlikkust ja hoolt ja armastust vajavad need kurgitaimed. Aga nad on sellegi poolest meie kõige suuremad sõbrad.